Atyu tana pu king kawalung aldo pamiparangal kang Patriarkang San Jose. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanising kasalanan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku kening sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, bara kang asuyuan ampon apurian, mangga man king alang angga. Iya nasa. Panalangin king aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu, at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Itamu ngan pu. Inari mu pung depatan king kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan. King kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarka San Jose. Ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita, pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni, ti me pu pepanuknanganan king banua ning mataluktuk a trono ning ligaya. Kapagsubukan a telaga ning Dios para keka. Matibe ne kaya ing pundasyun ning kekang kasalpantayanan, ban alang mapuersang makalasak kanite, ban lalung tumibe ing kasalpantayanan mu, ngatang sumabi kang Jose, San Jose. Itamu ngan pu. Anti ning iting kanuanan a santo, tune kang patulunan. Ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku, at layun mu kung yuli king sapat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Lukluk tamu pu. Kapigaganakan king walung aldo. Kapamintuan. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Ing kapamintuan dake neng matindi king bie ning Ibpa nang talayiwing Jesus. Memintu ya king kaburian ning Dios, inyang mikatawan yang tau king keyang Anak, king atyan ning Indung Birhen. Memintu ya king kautusan ning Emperador, king pamipalista at memintu ya inyang pemalita ning anghel ing sukat nong isalikut Ehipto ding aduang mindu. Alang kasing parang kapamintuan ing pepakit na kang Jesus at Maria. Kilub ning atlung banua, ikit nang Jose ing kapamintuan nang Jesus kang Ibpa na. Kapamintuan anggaman king kamatayan king krus, at kanita lalung milusuk ing keyang kapamintuan. Pamibule. Makananu ing kekang kapamintuan? Mamintu ka uli ning takut o uli nang lugud king Dios? Mamintu ka king katuruan ning Indung Santa Iglesia o mengari ka karing aliwa a bibilang dala mung gawang tau deting kautusan? Dirikilan mu ing kekang obligasyun king lubus a kapamintuan, o nung mamintu ka man, marakal at maralas kang tututol? Pasaup tamu kang San Jose, ban miganap kekatamu ing lubus a kapamintuan king Santa Iglesia at king kapamahalan king gobyerno. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Panalangin king kawalung aldo. O maligayang San Jose, sari katapatan king pamakiutus mu kang Jesus at Maria. Pakiabutan mu naman sa pu para kaku ing masampat a yasal ning kapamintuan. Itamu ngan pu. Apakiabutan ku sana kening bie ing makiramdam king siwala nang Jesus. Dali, at akilala ke sa't atukyan king dalise kapamintuan. Atularan ku sana ing kekang alimbawa, a agad at mamulub mamintu, at e ku mu kukwentan ing pagal at kasakitan a gugugulan ku. Asupil ku sa ing kakung temaran, ba kung atuparan manyaman king lub ku ing misyun a telaga ning Dios para kaku king pangapalyari kung tau yanasa. Yaduan tamu ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. At nga tamung manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan karing sablang angeles ampon santos. Itamu ngan pu. O kanwanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunan dileng menakit king materang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuma king lupa, nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas, mekaramdam king mal a yasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung Tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa, maligayang santo, king mapalad ka. Nung makasaplala ka king matas a kamalan, lasa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul me't sinese king pagalmu't puyat. Inya pin, ampunan mu ke sa, kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo. Uli ning pangakabus ning kaladua mi, e mu ke sa pu pabusten, malugud ming santo, panlualu mu ke kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ngeni po. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kawalung aldo, pamiparangal kang San Jose, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor, Mr. Aldrin Lising, Mrs. Margie Pacho and family, Miss Rina David, Mrs. Asuncion Yabut. Love Operors, Santo Domingo Village, CWL Jr. Pasalamat nang Belina Katikbak at Myra Avila. Birthday Thanksgiving, Father Teodoro Mamal, Annalisa Muldung. Special intention, Jesusa Guzman, Jonathan Mercado. Speedy recovery da di Father Jesus Layog Jr., Father Marcelino Miranda, Jeffrey Diaz, Michael Morning, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Ordained anniversary, Father Ryan Sumang. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Sr., Alfredo, Beson Dial, Jose, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Aleli, Librado, Carlos, at Crisostomo. Birthday Thanksgiving nang Eloisa Torres. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Pusanan meng krus tuki kanaku, pusanan meng krus maglakad gulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus tuki kanaku, arapat talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus tuki kanaku, arapat talimu. Kuaresma, panahun ne ning grasya. Kuaresma, mikabe painasa. Lawan mu gulut mu, tanging misaku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu gulut mu, tanging misaku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At pila nang aldo, piyesta na na pung Apung Pepi, na ini na ing pangwalu tang nobena. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, kanyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, karing atyu king karalumduman, sinabi mu, "Lumwal na kayu keni king masala." Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, uling maganaka ka at mapamakalulu, banayad king pamimua at maglapo king lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, uling dirinan mung mulang bie ring buri mung dinan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ablasanan mu ing kayapan at patawaran meng sisising makasalanan. Ngening kaklis ke arapan mu, kukumpisal ing pamikasalang depat mi, ipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, potang ing panaun datang na ban iligtas da kayu, pakitanan da kayung ganaka, at kakung pakibatan ing pamanyawad yung kasaupan. Banten da kayu at ingatan, at king kapamilatan yu, gawa kung kasunduan karing sablang bansa. Paintulut kung manuknangan kayung pasibayu king kekong bansa a mesalanta. Sabian ku karing makasukul, mako na kayu, malaya na kayu. At sabian ku karetang atyu king karalumduman, lumwal na kayu keni king masala. Mangari la karing tupang manyibsiban, karing bunduk-bundukan, e na dumanup o kumawu kapilan man. E na la ananu balang ning pali ning aldo at ning disyertu, uling ing karela manimuna, ya ing malugud karela. Tayran na la king danum da ring batis. Gawa kung malwalas a dalan karing bunduk, at misadya kung dalan a dalanan ding taung kakung pinili. Ding taung kakung pinili, datang lang ibat king marayu, manibat la king norti, at king albugan, at ibat king asuan. Magkanta kayu, ikong banua, yatu, kulisak ka king tula. Paburen lang magkantang masikan ding bunduk. Pamatula na la ning Ginu ding taung pinili na. Malunus ya king karelang kasakitan. Dapot sinabi da ring memalen ning Jerusalem, pepaburen na katamu ning Ginu, kelingwanan na katamu. Inya ing Ginu makibat ya, malyari ne kayang kalingwan ning ima ing anak na, at e ne luguran ing anak a beit na? Kalingwan ne man ning metung a ima ing anak na, aku e ra kayu kalingwan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing lunus na atyu king sablang dapat na. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at maganaka karing sablang dapat na. Sasaupan na lang magugulu, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at maganaka karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, karing sablang katutuan a mamaus. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pagdulapan yu ing mayap, at iwasan ing marok, ban keta magluid ing bie yu, at ing Ginu manatili ya kekayu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita i Jesus karing Judio, ngana, Alang tuknang ing pamagobra nang Ibpa ku, at aku man kailangan kung magobra. Inya lalu reng pigkapilitan paten ding Judio, uling e mu ing lebagan ing aldo ning Sabat, nune ausan ne pang Ibpa na ing Dios. Nanu pa ta makipante ya king Dios? Nganang Jesus karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ala yang arapat ing Anak king sarili nang kaburian, nune daraptan na mu itang akakit nang daraptan ning Ibpa. Nanu man ing daraptan ning Ibpa, ya naman ing daraptan na ning Anak. Uling kaluguran ne ning Ibpa ing Anak, at papakit na king Anak ing sablang daraptan na. At pakitan na ne pang dapat a maigit kareti, ban mangapamulala kayu. Nung makananung pasublian na lang mie ning Ibpa ring mete, makanyan mu naman biayan na la ning Anak ding buri nang biayan. E ne atulan ning Ibpa ing ninuman. Binie na king Anak ing kabilugan a upaya ning pamanatul, ban ding sabla gumalang la king Anak, antimo ing pamangalang da king Ibpa. Itang e gagalang king Anak, e gagalang king Ibpa a mitubud keya. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing makiramdam king amanu ku at maniwala king mitubud kanaku, atin yang bie alang angga. E ya mayatul, nune ibat king kamatayan linipat ne king bie. Ing katutuan sasabian ku kekayu, daratang na ing panaun at miras na, nung kapilan damdaman da ring mete ing siwala ning Anak ning Dios. At detang makaramdam, mie la. Atin yang upayang munye bie ing Ibpa, at dininan neng upayang munye bie ing Anak. Dininan neng upayang matul uling ya ing Anak na ning Tau. E yu pagmulalan iti, uling daratang na ing oras nung kapilan ding sablang atyu karing kutkutan, damdaman ding siwala na at lumual la. Subli lang mie detang dinapat mayap at mie lang alang angga. Subli la namang mie detang dinapat e mayap, dapot miparusan la. Ala kung arapat king sarili kung kayupayan. Mamatul ku agpang king sasabian ning Ibpa kanaku. Inya matulid ing atul ku. Uling e ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. So, happy anniversary pu kekatamu ngan, ne? O, ini pa yata ing anibersaryu, ne, ning lockdown. Masaya ko ba keng anibersaryu tamu? So, happy anniversary po. Talagang official 1 year na tayo sa ating lockdown. At ano bang pakiramdam natin ngayon? Na tayo ba'y tunay na iningatan, inalagaan ng ating pamahalaan? O kaya, siguro wag na lang ang pamahalaan para hindi tayo maging political. O ng Diyos. Sa nakaraang taon po ba, nadama ba natin ang pagmamahal ng Diyos sa panahong ito ng pandemya? No? O pakiramdam natin, eh, Pinabayaan niya tayo. Kinalimutan niya tayo. Ito rin po yung pakiramdam ng Israel, no? Dito sa ating pagbasa, no? Siguro may mga moments na low moments. No? Sabi ng mga Israelita sa ating unang pagbasa, sabi niya, Dapot sinabi da ring memalen ning Jerusalem, "Pepaburen na katamu ning Ginu." Ito, no? Ito yung bulong-bulong ng mga taga-Jerusalem, "Pinabayaan tayo ng Panginoon. Kelingwan na katamu. Kinalimutan na niya tayo." No? O kaya siguro, baka pinagpalit na tayo sa ibang lahi. Hindi na tayo ang kanyang binubukod at tinatangi. No? Pero sabi ni Propeta Isaias, ang Panginoon mismo ang sumasagot nito. At sinasabi ng Panginoon, "Maaari bang kalimutan ng ina ang kanyang anak? Makalimutan man ng ina ang kanyang anak," sabi niya, "ako, hindi kita malilimutan." Siguro parang ito po'y nakadiretso sa atin, na baka pakiramdam natin, eh, pinabayaan tayo ng Diyos at kinalimutan sa panahong ito. Pero ito mula sa bibig ni Propeta Isaias nagsasabi sa atin, "Makakalimutan ba ng ina ang kanyang anak? Makalimutan man ng ina ang anak niyang iniluwal, hindi kita malilimutan." At sa mga nanay nga po ba, eh, sino po ba sa inyo ang pinababayaan ng inyong anak at kinakalimutan sila? Normally at instinct na ang isang nanay ay hindi niya pababayaan ang kanyang anak. Yung nga pong pusa namin dito ngayon, eh, talagang hindi mo mapakialaman ang mga anak niya, eh. No? Yung mga aso, pag nanganak, hindi ka makalapit-lapit, takot ka. Kasi baka sagpangan na ka ning aso. Lalo na tayong tao, no? Ang mga magulang ay tunay na nandiyan ang kanyang pagkalinga, pag-aruga, pagpapahalaga sa kanilang mga anak. Meron po akong natiyempuhan sa, yung sa Jessica Soho, eh. Yung baby, agad pinapicture. Nung idalhin na yung nanay dun sa regular room at ibigay sa kanya yung baby, na-shock siya. Kasi yung nakita niyang baby, nung pinakita sa kanya, pinicture, hindi yung baby'ng inilagay dun sa tabi niya. Kaya simula noon, bagamat nandiyan ang baby, hindi mapakali itong nanay. Basta't alam niya, hindi ito yung baby niyang nakita niya nung iluwal niya. Ganun pa man, eh, inalagaan nilang mag-asawa itong baby. Pero, eh, malungkot yung nanay kasi alam niya, hindi ito yung baby. At sabi nga, merong lukso ng dugo. Kaya hindi sila tumigil na sa paghahanap sa tunay nilang anak. Na, hindi ko alam kung paano sila napadpad kay Jessica Soho. And later on, na ano nga, lumitaw nga ang katotohanan, nagkaroon ng switching, nagkakamali dun sa hospital. No, kayo, hindi kaya kayo bunga ng switching din? No, kayo ba talaga yung mga anak ng nanay nyo ngayon? Eh, baka nagkamali din, no? Baka nagkamali. Pero itong ano, yung nanay talaga, iyak na iyak siya. Kahit na mas pogi yung baby. Kasi yung anak nila yata yung nakita, pango. Yung ngayon, eh, matangos ang ilong. Ba, hindi ka pa papapayag noon, mas pogi yung baby. Pero hindi. Umiiyak yung nanay. Na, siguro yun ang normal na pakiramdam ng isang nanay. "Hindi talaga ito yung anak ko." No? At hinahanap-hanap pa rin ang talagang anak niya. At yun nga, dumating ang araw na nakita rin ang anak. Gumamit pa sila mga, ano ba yung test-test na, so anyway, Ito po yun, no? Mahirap makakita talaga ng isang nanay na pababayaan ang anak niya. Kung mayroon man, tulad ng isang nanay na pinamigay ang kanyang mga anak. Pero dumating ang oras, siyempre naisip din yung mga pinamigay niyang anak, "Ano na kaya ang kalagayan ng aking mga anak?" Dahil sa kahirapan, hindi niya mapapalaki ang mga anak niya. Kaya ganun pinamigay. Dun sa, para sa kanyang ninanais, eh, makakabigay ng pangangailangan ng kanyang mga anak. At ito rin, eh, ginawa niya, hindi dahil ayaw niya yung mga anak niya, kundi sa kapakanan ng kanyang mga anak. Kasi wala siyang kakayahang palakihin ang mga anak niya. Are we going to judge the mother na isa siyang masamang nanay? No? Kaya ang hirap po sa ganyan. Let us not be judgmental, ika nga. Pero ito po, nasa loob pa rin ng nanay yung mga anak kahit na pinaampon o pinamigay sa iba. No? Dahil ang pakay niya ang kabutihan, kapakanan nitong mga anak niya. At sabi nito ni Propeta Isaias, kung makakakita ka man kahit isang nanay nakakalimutan at pababayaan ang anak niya, hinding-hindi ang Diyos. Ang Diyos, hindi niya tayo kailanman makakalimutan at pababayaan. At nawa'y ito pong panahon ng pandemya, ito rin ang ating, sa abot ng ating kaisipan, eh, yan ang ating maging maliwanag sa atin. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. At hindi niya tayo kinakalimutan, no? Ika nga po ng ating ebanghelyo, no, ang ating ebanghelyo ngayon, sabi ng Panginoong Hesukristo, "Alang tuknang ing pamagobra nang Ibpa ku, at aku man kailangan kung magobra." Niwala po ako, mas nagdo-double time ang pagtatrabaho ng Diyos sa atin sa panahong ito. Dahil maraming nawawalan ng pag-asa, nanghihinaan ng kalooban, medyo natutuliro, na medyo hindi na alam ang gagawin. At sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ayaw niyang tayo'y masiraan ng ulo. Ayaw niyang tayo'y madiskaril. Kung sa first reading ay inilarawan siya bilang isang nanay, dito isang tatay na mapagkalinga. Isang tatay na hindi titigil magtrabaho para sa kapakanan ng kanyang mga anak. At nawa'y ito po'y makapagbigay sa atin ng kaliwanagan sa panahong ito, magbigay ng lakas ng loob sa atin na umuwi lagi sa tema na hindi tayo nag-iisa dahil kapiling at kasama natin, kakampi ang Diyos. Magtiwala tayong hindi niya tayo pababayaan, hindi tayo kailanman kalilimutan. Amen. So, magsitayo na po tayong lahat. At idulog natin sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na pinapahalagahan ng Diyos bilang kanyang mga anak. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo." Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king Santa Iglesia Katolika, para karing sablang denominasyung Kristiano, at para karing sablang magdulap king Dios, kambe ning tapat a pusu, samban de sana ing Dios king Espiritu at king katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing magobra king disyertu niting bie kasalukuyan, para karing matutuksung tuknang king dalan, kapilan man sana e la susuku, pauli ning keyalan pag-asa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing misalbag a pamilya at mesirang pibale-bale, para karing anak a magdulap king lugud ding karelang pengari, ing karelang kau king lugud, manakit sanang kasngawan king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king kekatang komunidad a titipun nang miyabe-yabe ning lugud, ing grasya nang mabie danum ning Dios, maging panibatan ne sana ning sibul, papunta king alang anggang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, O Ibpa, retang papasyag ming masikan, at detang manatiling makasalikud king kabubusalan ding pusu mi. Itugtug mu kekaming makapasno danum ning kekang grasya, kapamilatan ning Espiritu Santo a babie mu kekami. Diaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing upaya niting sakripisyu, wasan no sana ring kekaming kasalanan, ibayu no ring bie mi, at yatad na kami king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi tutulid mu at kaisipan mi yatna mu keka. Sasapan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekaming kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tayu pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu pu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban. At ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Patricio. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e mi la sana gamitan king mali ring magligtas mung grasya. Nune parati mi lang lawan anting panibatan ning bie at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Iduku yu re buntuk yu para king masusing bendisyun. Ginu, gawan mu keng dalise king kaisipan at katawan. Amen. Aiwasan mi sana ing sablang marok, aglahi ning laman at ning yatu, at magparati ing tula mi keka. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating makiramdam karing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. At mimingat ta pu palagi lahat ng Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul, o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.